Malawi Today. Kutemanga pamodzi kuti chitukuko tendere zipite patsogolo. Ampingo mwagwesha ikulu kwambiri lero dzulo dzana chakuti akutsogolereni pa ntchito ikulu imene mwagwirani. Honorable Speaker of National Assembly, ndikuyamikeni kwambiri komanso First Deputy Speaker amene nawo dzulo dzana and Second Deputy Speaker, mwagwira ntchito yayikulu kwambiri kutandikira kutumikira pamaliro pa madalitso Kazomba. Ine ndiwabanja ndifoyamika kwambiri pa ntchito imeneyi. Mukatithokozere kwa President Professor Arthur Peter Mutharika pa ntchito yayikulu imene yagwirika. Ine ndine mfumu ndinagwira ntchito ndi boma sindifewandaliyo ndiyeno ndikupempheni kuti ifeyo ngati anthu tiyeni tionetsetse kuti kukhala bata ndi mtendere chitukuko kuti boma lathu lipite patsogolo. We should have constructive opposition. Kuti dziko lipite patsogolo. Ndiye ndikupemphani tiyeni tikandikana kusazira patsogolo. Sokoma kwambiri kufaita utsogoleri wa President. Ndisunge nambo wa maliro. Ifenso nkhale tili pasiwa koma timatiti nene. Banja ili luvutika kwambiri. Banja ili ludulidwa manja. Banja ili lulandidwa polima. Ngati iwe udachokera chigawo chino udalembedwa ntchito bwinobwino koma ngati unali CEO iweyo nulembedwa mu nthawi imene munali inuyo president, ntchito wanawa zikutha. Ndepa mudzi pomwepo mukati wina mudakamsiya kuchire ife kuti mukutingwa khate koma inu ngati abale wake mudzi oti uyu khate alibe nthawi yosesayi a president timayima abe nkutayi ife tumbale uja khate alibe kunja kumvula yako katitengere na adzalime mukadzatsimikizira kuti ali ndi khate mudzamtenga mukamsunge kuchireko. A president chipani chanuchi secretary general palibe onena kuti ali ndi khate adakamsiya kuchire ife chilonda cha khate sidachione. Onena onso akuti tidamva kwa wina kuti ukhala ngati uyu ali ndi khate timati bwanji mmene tikupempherera muchi muimene afebe mmapemphero kuti chilungamo chiziyenda. Ngati tinalo khatero tipite tikabayidwe majekisoni. Ngati tidalakwa tipite tikakumane ndi lamulo koma tisatengedwe nkupititsidwa kuchipatala cha anthu amisala tisadadwale kumisala. Tisalembedwe kuti ndife akhate khatero tisadalozeredwe ani ndikukambaye chifukwa chani. Chifukwa ngakhale mmene imayendera ndondomeko ya malamulo kuti kamuchajeni munthu mumulozere mlandu wake chimenecho sichidachitike. Tsono nkumango tidamva zoti ndi khate tamulozerani chilonda cha khate. Ife kusesa ngati chipani pamande tisesera pano. Popeza kosesako mmati ayi titumeya wakauzena afumu kuti mwina abweretsewa na mlondolo adzatigwira ufiti. Ifeyo timati pamande tipita kwa nduna zawo za afumu kumeneko tikawauza kuti ayi ngati khate mwalipeza yambani kupereka treatment koma ngati khate simunalione tibwezereni akalime kunjaku nkwamvula. Ngakhale kuti federezayo kulibe tikazonera kumweko.
umayamba ni matibwezera ngati simudamulozere chilonda chakhati kapena ipangani changu mtengereni kubwalo mukamulozere kuti kulakwa kuja ndi uku malamulo amene mamtundu umenewo. Ife a president mutsimikizireni mmene mmatiphunzitsira sitidzaphwanya lamulo, sitidzatenga lamulo lika m'manja mwathu ndipo sitidzatchalenjana nawo mabwalo aya. Chimenecho ana anu sitipanga. Koma president ndanena kale tilibe khate sitipititsidwa kuchipatala cha khate, zimenezo ngati chipani sitilola. Koma tikuthokozeni chifukwa mumayima nafe nthawi zonse, mwatigwira dzanja kuyambira dzana lija ndipo muli nafebe mpaka pano. Tithokoza leader of opposition chifukwa chokhala nafe, ma MP nonse, ma directors onse, ma regional chairman nonse, mwapadera Dr. Nankuma kuchokera ku PDP tikuthokozani, akubanja pepani nonse weniwa kwa chipani pepani fa cha msilikali amene wachoka pakati pathu. Ambuye akudalitseni.